Еплер Азаттык радиосы. Ертеңиз кайрылып болсун, урматтуу радио диңгейчилери. Шуу 2015 жылдын 29 январы эптенин пенсенбе күнү. Хабарлар күндөлүгүмүздө Прагадагы студиядан мен Гүзел Алпарьярын. Бүгүнкү программабызда Israel, Livan bilen arasındaki davalı yerde özünün 4 eskerinin yaralananlığını aydar. Sheba fermaları etrafında tarım maşinin tankı karşı ulanılan raket öylen urlanını yaralananlığını aydı. Türkmenistan'da yaşayış sahalardan sağanak antenalarını ayırmak önce işler devam ettiriler. Şunu ayırıp taşıyalar ya da özünü ayırıp deyip görkezme veriyalar. Şöyle sağanak antenaları yaşayış sahalarının yukarısında bulmalı değil. Муңа халкары урамалары нәхил итере диярләр. The mass of the citizens will be left out with no information at all. Шуын без бу бәйләке темаларда җикмәҗек торып кечәрәс. Программабызның эсасы бөлүгенә кешмәздән одал тәзәлекләр белән таныш булың. Birleşen Ştatlar Ukrayna 2 milyard Amerikan doları möçberinde karz kepilligini bermek barada 28 yanvarda lalaşyga gol çekti. Bu pul Ukraynanyň şu ýyl gysga möhletli sosial çykdyjylary üçin kömegi göz öňünde tutýar. Lalaşyga Kiýewde Birleşen Ştatlaryň mali sekretary Jack Lew we Ukraynanyň mali ministri Natalia Yeresko gol goýdylar. Ukraynanyň ykdysadyýetini güýçlendirmek maksatly şuňa meňzeş kömegi ýylyň başynda Ýewropa Birleşigi hem wada berdi. Ýewropa Birleşigi Ukraina 1.18 миллиард евро хөдөрлөдү. Алалышыга кол чекилмегинин идеянылуу Бирлешен Штаттардын зерур болгон жагдайда Орусияга каршы санкцияларды күчлөндүрмөгө таярлык көрүнүлүгүн белдеди. Биздин эсасый эслегибиз дипломатик тайдан чыкалга тапмак ва ол санкцияларды азалтмага жол берер, эмма биз керек болсо хас көп зат этмөгө таяр деп Бирлешен Штаттардын расмий сайты. 27 январда Бирлешен Штаттардын президенти Барак Обама ва Германиянын канцлери Ангела Меркель Украина дүплі Малия көмегіні вермек бойынша иші жемлемек барады телефон арқалы маслахат еттілер. Israel Livan bilen aralyktaky dawaly ýerde goşun patrulyny edilen hüjüm netijesinde özüniň 4 eskeriniň yaralananlygyny aýdýar. Israel goşuny 28 ýanwarda Sheba fermalary etrafynda bir harby maşynyň tanka garşy ulanylan raketa bilen urlanlygyny aýtdy. Livanyň Hezbollah jeňçi topary bu hüjümi özüniň amala aşyranlygyny aýtdy. Орусиянын дашары эшләр министри Сергей Лавров Украина атеада дуйдурушлен чыгыш этти ва Киев НАТО-дан дашта сакланмага чарды. Сербиянын нефтерүчин ядан ва Орусиянын дашары эшләр министрлигинин расмий вебсайтында 28 январда чап болгон макаласында Лавров Украинадагы бөлүнүшүн давам этмегинин өңүн алмак үчүн онун кошулушмазлык статусун сакламагы иң мөһим деп белледи. Кечен айда Украина юрдун бейтараплыгын ылан эдиан ва онун исландык харбы билелешиге кошулушмагын кадаган эдиан канунун ýatyrdy. Kanun häkimet başından çetleştirilen öňkü prezident Viktor Yanukowiçiň häkimeti aslında 2010-njy ýylda kabul edilipdi. Kiýew we NATO Orusiýada Ukrainanyň gündorundaky konflikte Orusiýaçy separatistlere ýardym bermekde aýplaýarlar. Bu konflikt zerarly geçen ýylyň aprel aýyndan beri 5000-den gowrak adam wepat boldy. Кыргызстанда өз карындашларынан 6 адамы исламчы сөйөшүчүлөрүн катарында сөйөшмөк үчүн Сирия ийбермекте гуман эделген адам тутсак эдилди. Чуй регионунун полициясынын метбуат өкүлү Нурберг Торктосуновун Азат Европа Азаттык радиосуна 28 январда айтмагына көрө, 29 жаштагы адам өз какасыны, 2 эркек ва 1 аял доонун шейледе жана бир карындашын Сириянын Ракка шаарына кетип, ислам дөөлөтүнүн сөйөшүчүлөрүнө кошулмага уруптур. Токтосунов дергенчилердин гуман эделген шахсын үйүндө экстремисттик мазмунлы CD жазгыларын чап көрүнүшлү маалыматтары ва китаптары тапканлыгын хабар берди. Мунан бир күн өн Кыргызстандын хакимиятлеринин кадаган эдилен Хизбут Тахрир урамасынын агдалары болонлугуны боюн алган 3 динаны юрдун күн ортосунда тусак эдендиктери барада хабар берилди. 26 январда хакимиятлер Кыргызстандын коопсуздук күчтөрүнүн сөйөшүчү болмакта гуман эдилен 6 адамы тусак эденлигин хабар бердилер. Олорун 4-үсүнүн Сирияда түргүнлөшүп кеченлиги чак эделер. Kosova'da etnik albanları kemsetmekte ayıplanan Serb ministrinin vezipesinden çetleştirilmegini talep eden protestçilerin ve polisiyanın arasında 27 yanvarda dören çaknışıklarda onlar çadım yaralandı.
Polisiya özünü daşlayan protestçileri dargatma üçin göz yaşırdı. Jygady ulandy. Çaknaşyklar paýtagt Preştinanyň merkezinde hökümet binasynyň daşynda boldy. Bu nowatdaky protest aksiýasynda adamdan 80 adamyň şol sanda 50 çemesi polisiýa işgärleriniň yaralananlygy habar berilýär. 150 çemesi adam tutsak edilipdir. Protestler Zähmet we sosial üçinçilik ministri etniki serb Aleksandr Jablanovićiň 2 hepde mundan öň eden çykyşynda albanlary Serbiýa diýençileriniň pravoslav muqaddes ýerlerini ziýaret etmegine pätkil berýän ýawanlar diýip atlandyrmagynyň ideýany başlanypdy. Jablanovič soň bu sözleri üçin ötünç soradi. Orsiýetiň ýokary derejeli harby resmiýeti Moskwanyň Täjikistanyň goşununy kollektiwliň howpsuzlyk gulalaşy uramasynyň Merkezi Aziýadaky öň katary hökmünde güýçlendirmek isleýänligini aýtdy. Orsiýetiň goranmak ministriniň orunbasary Anatoly Antonov Täjikistanyň prezidenti Imomaly Rahmon bilen geçiren gepleşikleriniň ideýany Gonşu Afganistandan Günbatarın söwüş goşunlarının köpüsünün geçen ýylyň aýagynda çykarylmagy Täjikistanyň harbiýlerini güýçlendirilmeginiň derurlygyny döretdi diýip bellädi. Hormatly radio dinleyijiler, siz günüň we sagatyň käbir täzelikleri bilen tanış boldyňyz. Biz gepleşigimizi dowam etdiriýäris. Habarlar gündeligimize başlaýarys. Israel Livan bilen aralykdaky dawaly ýerde goşun patrulyna edilen hüjüm netijesinde özüniň 4 eskeriniň yaralananlygyny aýdýar. Israelin we Livanyň serhet ýakasyndaky soňky wakalar barada kärdeşim Ýowşan Anna Urwanyň maglumatlaryny dinläli. Livan taraptan edilen raket hücumunu İsrail eskerleri yaradar oldu. İsrail Livan ile aralıktaki davalı yerde koşun patrolüne edilen hücum neticesinde özünün 4 eskerinin yaralanınlığına ediyor. Şu aralıkta Birleşen Milletler Romasının günörtü Livan'naki parahatçılık saklayıcı bu işler hem özlerinin bırakdasının öldürülenliğine ettiler. Emma olur bu arada koşması aydınlaştırma vermediler. İsrail goşun 4 eskerin 28 ýanwarda Sheba fermalary Travnor harby maşynynyň tanka garşy ulanylan raketa bilen urulanyny yaralananyny aýtdy. Livanyň Hizbullah jeňçi topary bu hüjümi özüniň amala aşyranyny aýtdy. Hüjümden bir az soň İsrailiň Golan welentliklerine eýlen harby pozisiýalaryna hem minomet oklar gelip urdy. Şu aralykda İsrail harbylary hem günörtü Livanyň içine top atdylar. Premier-ministr Benjamin Netanyahu Israil özünü sinaga salmakçı bolýanlara güýç bilen jogap berer diýdi. Bu ýol waka Israil Siriýa garşy howa darbalaryny uranyndan bir näçe sagat soň boldy. Serhet regionyndaky dartgynlyklar soňky 10 günde. Israilin Siriýa uran howa darbasy Hizbullah jeňçilerini we Eýranly generali öldürenden soňra ýokarlanýar. Kärdeşim Ýowşan Anna Urwanyň maglumatlaryny dinlediňiz. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk radiosynyň efir tolkunlarynda gozgalýan meseleler barada maglumatlar azathabar.com web-saýtymyzda hem siz üçin el ýeterlidir. Azathabar.com web-saýtymyzda Türkmenistandan derweden.net ýa-da qaragum.info proxy saýtlar arkaly girip bilersiňiz. Azatlyk radiosyny indi dünýäniň tunein.com internet radio ulgamy arkaly hem güni efirde dinläp bilersiňiz. Radiomuzy tunein.com saýtyna girip gözlek bölümünde Azatlyk diýip ýazyp tapyp bilersiňiz. Tunein.com ulgamynda türkmen dilinde maglumatlary berýän ýeketäk radiony Azatlyk radiosyny dinlemäge çagyrýarys. Gepliýär Azatlyk radiosy habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Türkmenistanyň administratif kanun bozmalar baradaky kodeksine şöýleň başynda täze üýtgetmeler girdildi. Täze düzgünler administratif taýdan günäli tapylan adamlaryň jemgyýet işlerine çekilmegini, ýagny muhtyna işledilmegini kanunlaşdyrýar. Kodeksde göz öňünde tutulan täze düzgünleri türkmenistanly grajdan aktivisti Nurwerdi Nurmamedow içki nöwrende gelen Nurwerdi bilen geçirilen söhbetdeşligi dinläli. Türkmenistanyň administratif kanun bozmalar baradaky kodeksine girdilen goşmaçalara laýyklykda jemgyýetçilik işler diýlende näme göz öňünde tutulýar? Şu arada gürlüň bir aýtyňyz. İlk önde bir aýtmazat bar. Jemgyýetçilik işleri diýen düşünje şu kanun, şu kodekste ýokdy. Şu jemgyýetçilik işleri diýen düşünjeni haçanma? Administratif hukuk bozulmalar eden adamdan cerime almak mümkünçülüğü bulmadık yardaydı. Belki onun pulu yoktur. Ya diğer başka bir yardaylar, biri çıkanlar
sonunda ona cemiyetçilik işleri etabına temmi veriliyor. O cemiyetçilik işlerin takımlığı gevşillikte sol takımlığının yerindeki tabiri işler bulabilir. Koça tutulmuyor. Ya bir yerini arasalamak, ya bir bağırlara hürmet etmek. Sonun yaradaki işler görevine tutuluyor. Şu kodekse tiyari girilme hükmünü cemiyetçilik işlerinin nimetleri düşünülüyor. Onun hayfi yardaydı, temmi hükmünde ulanlayanlığı düşünülüyor. Ondan onun ulanış yardayı, neyse sağlıkla, neyse uvarlıkla temmi görünüşünde sol adama veriliyor. Şertler var adı birazcık kurun vereyseniz, kıyıt kaça? Şu şertler 4 sağlıklık bölüyor, hem 8 sağlıklık bölüyor bir günde. 4 sağlık kaçan bölüyor, kaçan düzgün bölün adamın başa doğru işi var olsa, ya da o kaytan bölüyor bir yardayı var olsa onu 4 saatten artık bulması şartlanmıyor. Hatta o 5 saatleri kalmasa onu 12 saatlik. Yani 12 saatten artık bir günün devamını işletmek bulmuyor. Nurver Dağı, şu kodekste gözünü tutulan cerimeni, günahlı adamların cemiyetçilik işlerine çekilmeğini, sonu kim berca ediyor, kim sonu gözükçülük ediyor, kim amalaşır ya? O iki günlere FUD tarafından sol adama sonun alakı temmi yok bilmiyor. Onu yerine getiriyor. İçeri işler ministerliğine değişti bölümler tarafından yerine getiriliyor. Sol işin bir yere de geçirilmeliğini olsa hakimlik etkiliyor. Nurver Dağı, cemiyetçilik işlerine çekilmek düzgünü Türkmenistan'da odalan var mı diye? Ömür vardı, sayıl zorunlu. Kaçan adama fiyatçılık edemle 10 mersutka verilip ondan sol adam sol olmaz sultan devamında cemiyetçilik işlerine çekilip bilmiyordu. Onun başka doğru kâbir görünüşleri vardı. Yöne demek cemiyetçilik işlerine gıytka mühletliği, tutsaklığı, hüküm edilen adamlar çekiliyordu şeyle mi? Hova hova sonun alakı. Administratif organlar tarafından gıytka mühletliği, tutsaklığı, hüküm edilen adamlar. Nurver Dağı, indi hedir ki administratif kanun bozmaları var adakı kodeksa girdilen düzeldişlere göre şu yerde gözünüzde tutulan cemiyetçilik işler tutsaklığa hüküm edilmedik yöne cerime tölümeye hüküm edilen adamlara çıkarılıyor mu? Şu cerime hüküm edilen adamlar için niyetlerini yaşıyor. Umuman tutsaklığa hüküm edilen adamlar değil olur. Onun kaytan bolsa bir yerde için cerime pulunu töler bilmedik adamlar. O tarihte başka rahatlarım vardı. Yönkü 13. yılda çıkan kodeksin kâvır maddelerini katılmak yani, berketmek yani düzgünlerin üstünde kabul edilemeken. Meselim. Sulh kodekste asıl adama yozlaştık işlemeli hiç şeyli yargı koyulmandır. Ne aydını 164. 166. maddeler. Şu tarihte karabamın ve tarafında yaşat veren adam öz bir derslerin toplusunu bakmak için teyatımdan ursat almalı. Şu tarihde onun malini yaktığım olsa, ya şu tarihde bir forci işini getireceğim olsa, yine de teyatımdan ursat almalı. Şu tarihdeki öğrenci meydanlarının tüme değiştirilini aramazdan sonra ursat almalı. Türkmenistanlı Grajdan Aktivisti Nurverdi Nurmemedov ile geçirilen söhbetdeşliği dinlediniz. Azatlık Radyosu'nun Azatlık TV bölümü indi YouTube internet saytında hem işler başladı. Sahipamızın sallası youtube.com/azatlikonline. Azatlık TV'nin YouTube'daki sahipasında Türkmenistan'ın, Türkmenistanlıların, dünya Türkmenlerinin durması ile bağlı resmi metroğutta görküzülmeyen kızıklı ve tesirli video yazıları, sesli şekilleri görkülersiniz. Şeyle'de Azatlık TV'de TLX Sol Söhbetteşliklerini milli ve dünya medeniyeti bilen bağlı tayarlanan materyalları hem tomoş edip bilersiniz. Yatla diyarız bizi YouTube saytında gözlük bölümünü Azatlık, Azatlık TV sözleri girdip tapıp bilersiniz. Azatlık TV tomoş açı, kollu uçu olmağa çağırıyaz. Bizi izlerle, bizi yazılın. Azatlık TV. Gepliyer Azatlık Radyosu xabarlar gündeligimizi devam ettiriyoruz. Türkmenistan'ın paytaxtında şehir hakimiyetleri yaşayış saylardan satelit çanak antenalarını ayırmak boyunca işlerini devam ettiriyorlar. Şunlar şeyli antenalar hususan da Parahat 7 mikrorayonunda ayırdılar. Yerli yaşayış Azatlık Radyosu'nun xabarçısı Sultan Açılova bilen kardeşim Muhammed Tahir'in geçiren söhbetdeşliğini dinleyelim.
Sultan Aydışı Aşavadın kəbir itiraflarındakı çanak antenelerini ayırmak var da iş alınıp parlaya çare görülüyor deyip bir haber qoğuşdu. Bizə şu bolıp duran vakalar edip bir aysanız nəmin bol keçiyor? Şimdi çanak antenelerle bilin bağlanışlı. Hazır şu şehrin köp yerlerinde, köp köçelerin uğrunda yaşayışçılarının şu çanak anteneler ayrılıp dur. Şu sahanda bizim parahat yedik içi itirafçamızdan şu çanak antenelerini bir heptedenleri ayırmağa tayarlık görülüyor. Yani bizim tek ayrılan o günü kabelini televizyona geçirmek için kabeller çekildi yaşayışçılarına kvarteralara. Çanak anteneleri ayırandan son plan ne mi? Mesela onu ayırıp bir daha sizin çalışıyorlar mı yoksa dünya ayırıp taşıyorlar mı? Neyle oluyor? Şunu ayırıp taşıyorlar ya da ödünü ayırıp deyip görkezme veriyorlar. Şu çanak anteneleri yaşayışçılarının yukarısında bulmalı değil. Şehrin görkü oluyor değil ya. Yönü bunlar özleri şu umumi her yaşayışçıların yukarısından ha 9 katlı yaşayışçıları da bizimki. Şunun yukarısında özleri anten koyuyorlar. Şunun kabilini televizyona deyip kabil çekip her kvartira özleri kabil salıp şu antenini televizyona berkidip veriyorlar. İntek henüz şu doğal kutorla nokis şu kabiller çekip öyle salıp gittiler. Bu aladılar ila tenahil tesirini yetiriyor. Yani şu çanak antenleri ayırlandı. Şu her kim onu satmak kıyın mı? Leyyem ulanılan antenleri o yerlerine ekidip bir yerleştireyim. Şehir içinde alınmıyor ol. Her birinciden köp yerlerde ayırılıp böyle ikinciden hem her kimde bağır şol. Bir yerden çıktıysa öyle hazırına ulu tarayel kalan bahası $80. Onun kurnama için hem ustanovka diyeyim $35 alıyorlar. Geçen tenelerin vahada $35. Yine şu kurnama hem $35, $70 düşüyor. Bir antenanı kurnatmak geçeni uluyun onun köprak düşüyor. Ne adamlar artık mı çıktıysa hem de şunu ayrıca duyunu verdiğiyle oklayamadan onu satmak ya yerleştirmek katı kıyın ya da halka çıktıysa. Hem de şu anteneler öyle salonlarında şu hapadiyelerde, girelgelerde zaylar, beton zaylar, elektrodreel bilen deşip kabili öyle salıyorlar. Zayların iç yüzünün, daş yüzünün şeyle bir operliyor, spakliyofkalar, suvaklar, beton operlip. Hele şu padiyelerde tersinde her öğün kapısında şu deşikler, yarıklar, padiyelerin, girelgelerin görkünü alıp dur, öğün içinde de şeyle yağıday. Şimdi bize şeylerek malumatım kavuşuyor Sultan'daydı. Şey, Aşkabad'ın kabir etraflarında her öğüde birden köp çanak anteneler var deyip şu var da neyil malumat bahsedi? Benim öğrencilerim şey, her öğüde keminin bir çanak antenesi var. Köp öğülerde 2'den, 3'den hatta 4 çanak antenesi koyulan yerlerim var. Şu aşağıların yukarısına seyretsen de anten olup dur. Tevabı şu antenlerin her senin öğrenin bir görkezyen kanalları oluyor. Namısal için Ulu Tarelka değil ya. Ulu Tarelka'dan Türkmenistan'ı alıp görüp oluyor. Ama geçen tenelerden Türkmenistan'ı tutup görüp oluyor. Sonun için hem ulu hem geçen ten her öyde ikman koyuluyor. Oluyor Sultan'a da benim malumatınız için çok sağ olun. Sağ olun. Kardeşim Muhammed Tahir'in haberçimi Sultan Açilova bilen geçiren söhbetteşliğini dinlediniz. Türkmenistan'da satelit çanak antenaları il arasında ören giyinden ulanılıyor. Bir maşgalda şeyli televizyon antenaların en çemesi oluyor. Bir hocalıkta bir neçe televizyon antenine neyme gerek oluyor? Azatlık Radyosu'nun Facebook sosyal ulgamında ulgamındaki sahipasında orta atılan bu sovalımıza dinleyicilerden yine şeyli tesvirler geliptir. Ceyda Ceyhun Mehmet Berdiyeva Türkmenistan'ın halkının köpüsü internetin nemediğini hem bilmeyer, nedeninde de olar interneti yanı yakında öğrenip başladılar. Dünyadan haberleyip olup başladılar. Nehile de olsa interneti hükümet dolandırıyor. İslegine göre de açıp yapıyor. Şu sebepten halk televizyon arkalı haber almalı oluyor deyip yazıyor. Yaşar Arslan Adıvlen Tesviriyadan okuyacağımız Türkmenistan'ın resmileri halkın uyanıp başlandığına göz getirdiler. Çünkü halk antenalar arkalı tutuş dünyanın havarlarına seyredip biliyor. İndi zulümkeş hükümet kıyınçılığı o da köze düşüp başladı ve halkın yeketek havar çeşmesine göz dikti diyen fikrini ortaya atıyor. Hormatlı radyo dinleyiciler, size bu diskusiya koşulmağa çağırıyoruz. Türkmenistan'da çanak antenalarının ilat tarafından köp ulanılmağına mağlumat yetmezçiliğinden başka nehili sebepler olup bilir. Bu arada kardeşim Yoşan Anna Urvan Türkmenistanlı yazıcı Aman Murat Bogayev ile söhbetteş oldu. Gelin hazır şu söhbetteşliği dinleyelim. Aman Murat Türkmenistan'ın gelip kavuşan havarlara, mağlumatlara göre Türkmenistan'da her hocalıkta bir kuş tane çanak antenine var. Eysen bir yurttaki mağlumat tesniliğinden başka ne mənalı diye?
Türkmenistan'ın televizyon erkal verilen gepleşikler yadı olması değilki bir kılıklı programmalar halkın özün isteğini kanaatlandırmaya onun halk birbirinizden evir dünyada neyem olup geçeceğini bilmek isteye ikinciden bir kılıklı kino mu ya bir konsert programması mı sirk programması mı ne şunu yadırak vaatları seyretmeklik ol adamın özünün ruhu isteği. Aman bat, eğitim çeyle yağdayda kirhozoluğu bir antenine yeterlik olanok mu? Yok, yeterlik olanok. Sebebi çanak antenelerinin korkuyan programması çeyaklı oluyor. Mesela Rusya'nın televizyonun programmalarını tutuyan çanak antenesi böyle ki Avrupa devletlerinden verilen gepleşikleri tutanok. Onun adımlar istese de istemese de kendinden iki antene edinmeli oluyorlar. Hem Avrupa seyredecek bozulur, hem Orta'dan seyredecek bozulur. Yurtların mali yine de öyle var. Türkmen milleti, Laita'da Ova yerinin yaşayıcıları ya da şehir yaşayıcılarının, ulu yaşlılarının dil biliş derecesi zuda çayaklı. Şol Ors diline, Türk diline verilen programmaları istese istemese de şol seyrediyeler. Ondan şol çünüm şol sanan antenelerinin sanını hikaye getirmeli oluyeler. Şona seyredeceğim bozulur. Şeyler akvat bilen bağlı her öyde kuş antenen bağırlığı. Aman bat, şimdi şu çanak antenelerinin köpölmeği kozalıkların maskaların arasındaki yarış filan bağlı olup bilir mi? Mesela şimdi menne plant antenine var, senine olsa plant antenine diyen yani kurunları estiliyor mu? Yok, böyle yarışa yok adamların arasında. O sebebi o antene yarışı, şu çanak antenelerinin yanı yüze çıkayan vakitler vardı. Sebebi o bakası bir meçhur ulu ilkirkiler Türkmenistan'a. O da hazır bir istenli adamı el yeter vahadan tapırlaya. Şu çünün böyle yarışı yok adamların arasında. Yönü başlayarak olup biliyor mesela. Kimdir biri zayini kreyne veriyor. Ne şol kreyne yaşayan taşar yurtlum özünün yurdundan belirleyen ya olması özünün düşünen dillerinden belirleyen gepleşikler görecek bulurum. Sana antenasının kaptanının üyesinin ruhsat vermeyi bulan öz üçünüm yine de bir sana antenasını otur diyen yedeklerim teyrekte şeylerdi. Bir hozorluktu çenden iki değer üç tane sana antenasını bir öz göl yoksun. Aman Murat bu Aşkabat'tan gepleşikime de katlaşıp benim kurduğunuz için köp sağ olun. Sizden sağ olun işinize revası olsun. Türkmenistanlı yazıcı Aman Murat Bogayev ile geçirilen söhbetdeşliği dinlediniz. Gurungdeşliği kardeşim Yoşan Anlı Urvan geçirdi. Türkmen hakimiyetlerinin yaşayış çaylardan satelit antenneleri ayırmak boyunca malaşırıp gelen çareleri, rayet adatlıklarını koruyucu halkarı uğramaları tarafından tanqid edilip gelinir. Metbuat adatlığı uğrunda iş alıp bariyan serkatid reportörler uğramasının vekili yoxun bir, Türkmenistan'da hakimiyetlerin satelit antennelere karşı çarelerine rayetlerin mağlumat el yeterliliğini çeklendirmek boyunca hareket hükmünde seyredenliğini adatlık radyosu bilen söhbetdeşlik taytti. Gelin hazır Yohan Vir bilen geçirilen söhbetdeşligi dinleyeli. Türkmenistan'ın hükümetinin zahilerin yukarısındaki ve kaptalındaki çanak antenaları ayırdıp, merkezleştirilen antena geçmek kararı yurtta adamların informasiya almak mümkünçiliğine nehili tesir getirir. Well, so this doesn't come as a surprise since there were several speeches from the president about... Bu karar ya da hükümetin antenalar ayırmak niyeti biz için karışılmadık kurdat der. Sebebi prezidentin çıkışlarında hem satelit antenalarının şehirlerin görkünü odayanı var adı bir neçe kadar aydırıptı. İndi bunun güyüce girilmek, yani antenaların ayrılmalı edilmek bir bettuatçılık. Sebebi dışarı yurt televizyonlarının hiç yerine tomas edip bilmeseler, Türkmen rayatları dine Türkmen medyası bilen onmalı olurlar. Ol yerde olsa düyüpten hiç yeli pluralizm, yağın dürlülük yok. Elbette, bu siyasatın güç ülen durmuşa geçirilmeği var bettuatçılık. Ama internet el yeterliliği olan adamlar ol yerdeki ağır senzura karamazdan karaz bir informasiya alıp bilerler. Yöne umum halk köpçülüğü düyüpten informasiyasız kalırlar. The mass of the citizens will be left out with no information at all. Siz Türkmen hükümeti çanak antenaları ayırıp informasiya el yeterliliği meselesinde has kovu üpçünçülük ya yukarı yeli hizmet dörödüp bilir öğütme yartınız mı?
Ýagny ol ýerde şeýle mümkinçilik görünmeýärmi? If the government wants to improve the quality Egerde hökümet hemra el yeterliligi we beýlekler oýunça edilýän hyzmatyň hilini ýokarlandyrmak isleýän bolsa, onuň ozollan bar bolan infrastrukturany ýok etmegine hiç bir zerurlyk ýok. Elbetde, eger hökümet bu meselede hyzmatyň hilini ýokarlandyrsa, biz muny diňe gutlarys. Emma beýletmek üçin hökümet öňkü bar bolan infrastrukturany bolmalylar. Onsoň bir ýerdäki resmi çäreler guman we şüphe bilen utgaşýar. Gelin görelim. Emma bir beýle bir heňe gelmeýär. Yeah, it doesn't make much sense. Serhetsiz reportyorlar guramasynyň wekili Johan Bir bilen geçirilen söhbetdeşligi dinlediňiz. Hormatly radio dinleýijiler, Azatlyk radiosynyň efir tolkunlarynda gowzgalýan meseleler barada giňişleýin maglumatlar biziň azathabar.com web saýtymyzda siz üçin el ýeterlidir. Facebook we VKontakte sosial ulgamlarındaky sahypalarymyzy hem üstün düşürmäň, öz pikirlerinizi hem ýazyň. Azatlyk radiosy bilen telefon ýa SMS arkaly habarlaşmak isleteňiz, biziň Moskwadaky nomerimiz 7 926-236-0455 Azatlyk radiosu sizin pikirlerinize, maglumatlarınıza, zanglarınıza garaşýar. Azatlyk radiosynyň täzeliklerini, makalalaryny, video ýazgylaryny we fotoserilerini Twitter we Facebook sosial ulanlarından hem iderläp bilersiňiz. Salymyz Azatlyk radiosu. Azatlyk radiosynyň Azatlyk TV bölümi indi YouTube internet saýtynda hem işläp başlady. Sahypamyzyň saýlasy youtube.com/azatlykonline. Azatlyk TV-niň YouTube-daky sahypasynda Türkmenistanyň, türkmenistanlylaryň, dünýä türkmenleriniň durmuşy bilen bagly resmi metrogatda görkezilmeýän gyzykly we täsirli video ýazgylary, sesli şekilleri görkezilýär. Şeýlede Azatlyk TV-de tegelik stol söhbetdeşliklerini, milli we dünýä medeniýeti bilen bagly taýýarlanan materiallary hem tomoşa edip bilersiňiz. Ýatladyar, bizi YouTube saýtynda gözlek bölümini Azatlyk, Azatlyk TV sözleri girdip tapyp bilersiňiz. Azatlyk TV tomoşaçy, gollawçy bolmagy çağıryar. Bizi izlerlän, bizi ýazylyň. Azatlyk TV. Hormatly radio dinleýijileri, şunun bilen ýarym sagatlyk habarlar gündeligimiziň şu günki sanyny jemleýäris. Sazly ara kesmeden soň gepleşigimizi ýazgyda dinläp hem bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň efir tolkunlarynda galyň.